Bien observer, bien vous observer. Et encore une fois, je crois à l'Europe des agents immobiliers. N'oublions pas que la Grèce en plus nous a amené la démocratie. Je trouve que c'est aussi un clin d'œil. J'ai vu que Yves Terris regardait Vesta avec beaucoup d'attention. Et donc, moi j'aspire évidemment à ce que demain nous soyons une nation d'agents immobiliers européenne défendant nos intérêts communs. Bienvenue mon cher Yves Terris, bienvenue mon ami. Et c'est à vous, on va vous écouter et on vous retrouve juste après. Allez-y. Oui, you can speak. Ναι. Αξιότιμε Πρόεδρε, φίλε Ζαμάρκ, φίλοι Γάλλοι, συνάδελφοι της Γαλλίας, συνάδελφοι από την Ελλάδα, έχουμε μεγάλη τιμή που μας καλέσατε σε αυτό το συνέδριο, όπου τιμόμενη χώρα είναι η Ελλάδα. Chers amis et collègues français, chers collègues grecs, c'est un grand honneur d'être ici suite à votre invitation. Έχουν έρθει σήμερα 35 συνάδελφοι, 35 μεσητικά γραφεία από την Ελλάδα, να τιμήσουν τη Γαλλία, να δουν το συνέδριό σας. 35 agents immobiliers sont venus ici, chacun représentant une agence immobilière. Ils sont venus ici pour faire honneur à la France et puis pour participer au congrès de la CNEI. Και να συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο μια φιλία που άνοιξε πριν ένα χρόνο. Nous poursuivrons ainsi une amitié qui a débuté il y a un an. Και στη συνέχεια να δημιουργήσουμε αυτό που πρέπει για όλους τους Ευρωπαίους μεσίτες. Et pour construire ce que nous devons construire dans l'intérêt de tous les agents immobiliers européens. Η FNAIM για μας είναι το παράδειγμα προς μίμηση μιας οργανωμένης ομοσπονδίας, η οποία προσέχει τα μέλη της. Pour nous, la FNAIM est un exemple à suivre. Il s'agit d'une fédération organisée qui prend soin de ses membres. Δίνει σημασία στην εκπαίδευση, δίνει σημασία στους ίδιους τους επαγγελματίες με τις κινήσεις που κάνει. Elle met l'accent sur la formation et sur les professionnels eux-mêmes. Και αυτό το μοντέλο διοίκησης αλλά και συμμετοχής στα όργανα θέλουμε να ακολουθήσουμε και εμείς. Et c'est ce modèle d'administration et de participation aux organes de direction que nous souhaiterions imiter. Για όσους δεν γνωρίζουν, η Ελλάδα είναι μια χώρα όπου την προηγούμενη δεκαετία έπεσε σε βαθιά οικονομική ύφεση. Pour ceux qui ne le savent pas, au cours des 10 dernières années, la Grèce a été plongée dans une grande crise économique. Και η δημοσιονομική πολιτική πέρασε μέσα από 3 μνημόνια και πριν λίγο μόλις καιρό βγήκαμε από τη μέγενη όλων αυτών των οικονομικών δυσκολιών. La politique budgétaire a donné lieu à 3 mémorandums d'accord pour la gestion de la crise, dont nous ne sommes sortis que récemment. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα προηγούμενα χρόνια και ο κλάδος των ακινήτων να έχει σοβαρά προβλήματα και συνέπεια στα γραφεία μας να έχουμε αρκετές δυσκολίες. En conséquence de la crise, le secteur de l'immobilier a rencontré de grandes difficultés et il en était de même également pour les agences immobilières. Μια κρίση η οποία ξέσπασε από το 2009, που όλοι γνωρίζουμε με τα παγκόσμια δεδομένα, και στην Ελλάδα περίπου φάνηκε και άρχισε να δείχνει τα πρώτα δείγματά της από το 2010-2011, μέχρι το 2017 μας προβλημάτισε, μας δημιούργησε δυσκολίες και στον κλάδο των ακινήτων κατέβασε πολύ τις αξίες. C'est une crise qui a débuté en 2009 avec des répercussions mondiales. Les premiers signes de la crise
en Grèce ont été visibles en 2010. La crise a duré jusqu'en 2017 avec des conséquences extrêmement importantes pour l'économie et pour le secteur de l'immobilier. Παρ' όλα αυτά, όλοι εμείς οι θύνοντες, όλοι εμείς οι οποίοι ασχολούμαστε με το real estate και οι θεσμοί, οι σύλλογοι, οι ομοσπονδίες, προσπαθήσαμε να κρατήσουμε τον κλάδο των ακινήτων όρθιο. Malgré tout, nous avons tous, professionnels de l'immobilier, fédérations, associations, fait tout ce qui était en notre pouvoir pour conserver, pour maintenir, pour préserver la santé du secteur immobilier. Από το 2017 και μετά, μια αγορά η οποία ήταν απαξιωμένη, με πολύ χαμηλές αξίες όπως είπα, άλλαξε σελίδα, γύρισε στην επόμενη μέρα και άρχισαν να έρχονται επενδύσεις στη χώρα. En 2017, nous avons pu tourner la page. Les valeurs du marché, la valeur du marché avait fortement baissé, mais à partir de 2017, les investisseurs ont commencé à être de retour en Grèce. Αξίζει να σημειωθεί ότι μέχρι εκείνη την ώρα έβρισκε κάποιος να αγοράσει στο κέντρο της Αθήνας μέχρι και με 500 ευρώ το τετραγωνικό. Jusqu'en 2017, il était possible de trouver un appartement à acheter dans le centre d'Athènes avec un prix au mètre carré de 500 euros. Σιγά σιγά όμως, με την έλευση της Golden Visa, αλλά και με ξένους θεσμικούς επενδυτές, μπόρεσε η Ελλάδα, ανέπτυξε τα δημοσιονομικά πολιτικά της, τη δημοσιονομική πολιτική της και ήρθαν εισρωές ξένων κεφαλαίων, απέκτησε καλύτερο όνομα προς το εξωτερικό και αυτή τη στιγμή γίνονται επενδύσεις και μικρές και μεγάλες σε όλη την ελληνική επικράτεια. Grâce à la Golden Visa qui a été instaurée et grâce aux investissements étrangers, la Grèce a pu aller de l'avant. Donc des investissements de petite ou grande envergure ont pu être réalisés. Η ελληνική αγορά κινήτων είναι θετική γιατί έχει πολλά να προσφέρει, ακόμη είναι σε χαμηλά επίπεδα σε σχέση με το εξωτερικό, σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη και είναι μια χώρα η οποία δίνει και φθηνό προϊόν στο τομέα των ακινήτων αυτή τη στιγμή, αλλά και πολλά άλλα πλεονεκτήματα σε σχέση με τα νησιά που πολλοί ξέρουμε ότι υπάρχουν στην Ελλάδα και μπορείς να έχεις μια εξαίρετη εξοχική κατοικία. Le marché de l'immobilier en Grèce présente un fort intérêt avec des biens à des prix bas et beaucoup d'autres avantages, je pense notamment aux îles et à l'environnement qui se prêtent aux investissements dans l'immobilier. Τα τελευταία αυτά χρόνια πολλοί Γάλλοι έχουν έρθει και έχουν αγοράσει και μεγάλες επενδύσεις έχουν κάνει στο κέντρο της Αθήνας, στο ξενοδοχειακό τουρισμό, αλλά και σε ελληνικά νησιά έχουν επενδύσει σε μονοκατοικίες, μικρότερες ή μεγαλύτερες και συνεχίζουν. Au cours des dernières années, beaucoup de Français ont investi en Grèce, notamment dans le secteur touristique à Athènes, ou encore dans les îles où ils ont acheté des résidences principales ou secondaires. Και αυτός είναι ακόμη ένας λόγος που πρέπει οι Έλληνες με τους Γάλλους μεσίτες συναδέλφους να συσφίξουν τις σχέσεις τους για να μπορέσουμε να ανταλλάξουμε πελάτες, για να μπορέσουμε να δίνουμε προϊόν και να κάνουμε καλύτερα τις δουλειές μας. C'est une raison de plus pour que les professionnels de l'immobilier français et grec nouent des relations étroites afin qu'ils puissent notamment échanger des clients, par exemple. Εμείς έχουμε όλη την καλή διάθεση και για συνεργασία και εδώ θα πρέπει να σας πω λίγα λόγια για το σύλλογό μας, για το Σύλλογο Μεσητών Αθηνών Αττικής.
Nous avons toute la bonne volonté de collaborer et je souhaiterais sur ce point vous dire quelques mots sur l'association de l'immobilier d'Attique que je représente. Ο Σύλλογος Μεσητών Αθηνών Αττικής είναι ο αρχαιότερος και ο μεγαλύτερος σύλλογος σε όλη την Ελλάδα. L'association de l'immobilier d'Attique est l'association de l'immobilier la plus ancienne et la plus importante de Grèce. Αριθμεί 3.000 ενεργά μέλη, τα οποία δραστηριοποιούνται όχι μόνο στην Αττική, αλλά σε ολόκληρη την Ελλάδα. L'association compte 3 000 membres qui sont actifs non seulement dans la région de l'Attique, mais dans l'ensemble du pays. Έχει μια ιστορία από το 1920, 103 συναπτά έτη, όπου τον δημιούργησαν κάποιοι επιφανείς παλαιότεροι μεσίτες της εποχής. L'histoire de l'association débute en 1920, donc elle a une histoire de plus de 100 ans et elle a été créée par de grands professionnels de l'immobilier de l'époque. Σήμερα, με τα 3.000 αυτά μέλη, με ένα πολύ καλό πειθαρχικό συμβούλιο που έχουμε, αλλά και με διάφορες δραστηριότητες, με γνώμονα πάντα και κεντρικό στόχο την εκπαίδευση, προσπαθούμε να γίνουμε όλο και καλύτεροι. Grâce aux 3 000 membres, grâce à l'excellent conseil disciplinaire dont nous sommes dotés, grâce aussi à la formation sur laquelle nous mettons l'accent, nous faisons en sorte de toujours nous améliorer. Έχουμε κάνει συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Αθήνας για να μπορέσουμε να δώσουμε αυτά που πρέπει στα μέλη μας, να σπουδάσουν, να εκπαιδευτούν και να είναι ακόμη καλύτεροι στη δουλειά τους. Nous avons noué une collaboration avec l'Université d'Athènes afin de permettre à nos membres d'accéder à la formation, d'acquérir des connaissances et des compétences et donc de s'améliorer constamment. Μιλάμε με την κυβέρνηση, την εκάστοτε κυβέρνηση που υπάρχει στην Ελλάδα και προσπαθούμε να συνεννοούμαστε για να βελτιώσουμε νομοθετικά τις όποιες ελλείψεις μπορεί να υπάρχουν. Et nous sommes constamment en contact avec le gouvernement, quel qu'il soit, afin d'échanger et de faire en sorte d'améliorer la législation. Θα επαναλάβω για τελευταία φορά πόσο σημαντικό είναι να ερχόμαστε σε επαφή με εσάς για να μαθαίνουμε πράγματα τα οποία εσείς ήδη έχετε κάνει. Je tiens une nouvelle fois à souligner qu'il est extrêmement important que nous soyons en contact afin que nous puissions apprendre de vous, acquérir des connaissances. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για την τιμή που μας κάνατε να βρισκόμαστε σήμερα εδώ, να ευχηθώ καλές δουλειές και ό,τι καλύτερο για την Ομοσπονδία σας. Et je tiens une nouvelle fois à vous remercier pour l'honneur que vous nous avez fait en nous invitant. Et je vous souhaite une bonne continuation et je vous souhaite également de faire de bonnes affaires. Bravo. Merci. Bravo. Réagir, peut-être Jean-Marc. Non, mais je crois qu'il est toujours intéressant d'avoir une vision différente de ce que nous pouvons vivre. Je ne crois pas que, même dans les instants les plus durs que nous ayons pu connaître, nous ayons sans doute vécu ce que nos confrères grecs ont dû vivre entre 2009 et 2017, bien évidemment. Et ça montre la résilience de ce métier et sa capacité à rester indispensable, finalement, en toutes circonstances, dans l'acte d'intermédiation, que cela soit à 500 € du mètre carré ou à 20 000 € du mètre carré. Merci beaucoup. Merci. Κάτι τελευταίο. Une dernière chose. Μέσω του Διοικητικού Συμβουλίου της Αθήνας
έχουμε πάρει μια απόφαση να κάνουμε επίτιμο μέλος η Σόβια, το Σαν Μάρκ, δείχνοντας έτσι τη φιλία προς το πρόσωπό του, αλλά και προς όλη τη Φινάλη. Σήμερα έχω φέρει εδώ το σχετικό έγγραφο. Le conseil d'administration de l'association de l'immobilier d'Attic a pris la décision de désigner Jean-Marc membre d'honneur de l'association à vie pour lui exprimer toute notre amitié et j'ai ici le document qui en est la preuve. Bravo, bravo. Certains se demandaient ce que j'allais faire après. C'est un grand honneur. Merci. Merci à tous les deux. Merci Bravo, bravo.